khardom kar benglong pinya video kilalo nonam che thangklong chepajana bangphu alangli menke thari jogor pator alangli penang an kar bilar marjan mati video bamlong chepajan non doi golo rasi piniga alangli chepajan an a video album men hai pinige labang so alamajan abutak lang isinan totangte a video le start glona jogor pator alangli non an kar bilar marjan ong chepajan na menke lai kenlo kachong hong ko an labang so alamajan ong chepajan tong lai kenlo jogor pator lapen hunmili hansipi Li kaheman labang so lamadan cepajan tong belai kenlo jogot pator lapen miris ronghangpi nang lamcak labang so lamadan cepajan tong belai kenlo jogot pator lapen hunmili hansipi nang tum achephong labang so lamadan cepajan tong belai kenlo jogot pator lapen mirbin teronpi lapen singkreng arue labang so lamajan cepajan tong melai kenlo jogot pator lapen rengmir ronghangpi nantum jogot pator cepajan anang bomen kolobang so alamajan si kelang mit nailo mati kelang ben kolobang so alamajan si kesuting kecelon nailo nantum komen boson to kenam bacinik ta nantum nason kaki karbing lomo pen nonam chat thangklong a video hai mati actor dress video lang verite nantum hashtag channel uselan subscribe ino lapen like taping non lapen komen nang tenegri pinya video kelan sigang tonlo kurang tu